It's a very great moment for us to be visited by Fidel. Momento para nosotros estar aquí con Fidel. Because what he has done for us Porque lo que Fidel ha hecho por is nosotros difficult to put in words. es difícil de describirlo con Porque encuentro a mi querido First, hermano because I find my dear Mandela brother Mandela mejor que nunca, better than ever. con un excelente. Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Pakadali pano TNT gambidane nkhani yokuzana ndi a Trump abweresaso issue ina yokuzana ndi dziko lija la Cuba. Dziko la Cuba. So first of all tinani kuti Cuba is an island. Island ndi chani? Island ndi chilumba. Kunena kuti dziko la Cuba completely lili ku North America choyambirira tukambeza location ku North America. Indi dziko la Cuba ndilona kuti lili basi pakati pa nyanja, like kumadzi dziko lili pakati, so it's an island. Ndalikulu ndithu poyerekeza ndi Malawi mangosiyana pang'ono for ilo ndi 109,000 square kilometers pamene Malawi ndi 118,000 square kilometers, so yongosiyana pang'ono, so kumene kundithu kuti anthu okwana 11.5 million pakali panopa tikalenga chiwerengero cha 2026 kuti anthu okwana 11.5 million anthu kumene koko. So kadziko kamene kandithu pali nkhani ina tidzayikambaso bwinobwino ya Fidel Castro. Mkulu ameneyo ndithu ndi munthu amene anabwesa revolution, anabwera ndi revolution. Anaphunzira ku Havana kusita komweko kenako anabwera ndikuona zoti government imene alipoyo inali yopondereza, something like that. So dziko limeneli kukachilumba kamene kaka kunena kuti 90 tena kuti anthu anu aka dzikoli mina 15% ndimene inali Cuba. Komano tikatenga mwina ma percent ngati 85% inali yoti kwambiri kwake anagwirira ndi azungu, like malo anagwirira ndi azungu, like Americans namapanga own kuna kuti kwasapanga own mudzikolo, right? Amapanga own malo kakodzala kakukhala iweyo chili chonse umakhala kuti uli munthu akaya anu ake American. So zimene zozo Fidel Castro anaona kuti izizi makamaka I think anakaphunzira za malamulo kenako anali interested mu chilungamo. So ndi munthu ane kuti anamira ufulu umene kuchako ngakhale anthu ena amabwesa maganizo osiyanasiyana pankhani ya ameneyo. So Fidel Castro atatenga poyamba anayamba kubwera ndi khu kuti mwina wake ndi dziko zinamukanika anamanga kenako after anapitisa mundende zaka zingapo anatulukaso tungumenya mwa mangwe before kupasani picture ya dziko li. So afterwards anabweraso kumenya naso nkhondo mene muja ndikupeza kuti wawina, then mene ndi ma 1950s mene. So mpamene iyo ja amatenga dziko licha. So panatenga dziko actually anthu anali ngati bobo and the Americans sana limbana nayo kwambiri since World War II inali tangotha kumene days, like aliyesa ndi ufulu athu opanga zimene angapange mpaka na Fidel Castro anaenda ku America kuti mapanga ma speech madziwa kale. Koma atabwere anthu akhala amukonda bla bla, anthu ambiri anamukonda mnthu wote uminyira ufulu Nelson Mandela. So Fidel Castro atabwerera anayamba tsopano kugwira ntchito pa ground tsopano nkulandalanda malo aja nkuapatsa anthu anu ake dzikolo nthaka zilima zitana zilamina angapangire mucha, you see. So actually Cuba yonso ndi dziko kuongola ndithu kadziko kuongola kwambiri. So kakhala kwambiri Cuba yakhala kwambiri ili mu resistance, like kukana ulamuliro wa utsamunda, kulimba ndi ulamuliro wa utsamunda, nde kwambiri nthawi imeneyo mpaka na ukafika pano
ndi anthu kuti amadziwa anaphunzitsidwa zokhuza ndi America mmene amapangira zinthu zawo kupondereza maiko ena. You understand? America ilibe zoti iweyo kawangokhala kupanga zako koma zonongazi iwo ngati ndi chimene iwo akuchifuna ndi kuti akupeza ndi kuti. So ma Americans kakhedo kwa ndi kamene kaka. So anthu ena kamaganiza ngati we just hate them no. If you sit mawada kumati mawada zimene amapanga. Zimene amapanga zitu mawada kwambiri. And dziko lapasi limada ndaula kwambiri. Right? So iweyo ngati uli mfirika and umasupporta zimene zopusa ngati zimene zozo ndikuti pene pake you are one of those people who were brainwashed. Ndimodzi amene iweyo anakupanga brainwash like anakusokoneza ubongo to be honest anakusokoneza ubongo. A man who changes his principles depending on with whom he is dealing is not a man who can lead a nation. The context was this. What principle are you being asked to change, you, Mr. Mandela, when Americans question your praise for the human rights under Gaddafi and Castro? What is the principle involved there that you're being asked to change? Mr. McMahon, this is a matter which should not be handled lightly, as many people do. Right? The first country which we approached in the 60s for assistance when our leaders had to leave the country in order to mobilize the support of the international community. The first country we approached was the United States of America. We could not even succeed to come close to the government, and they refused to assist us. Nelson Mandela mankhula yake ndi bakama zimenezo. Chabwino. Remember Cuba. Kuli Fidel Castro amene Cuba inathandiza. Zimene amafuna zopokana zimene zoti iye ufulu watani? Ufulu watengedwa Nelson Mandela dziko lija anthu ayi. But Cuba, the moment we appealed for assistance, they were ready to do so, and they did so. Then boom. America imathandiza anthu mafilimu ija. Impane nkabwera nasopano kwauza South Africa kuti wasamajiza ndi Cuba. Then Nelson Mandela anayankha kuti zopusa zimenezo. Ife panthawi tinabwera kuzompha thandizo, simali yankha komwe. Cuba ndi imene thandiza ife. Ndefere kasintha uyeso tasakaza ndi Cuba. I guess crazy. Huh? You should just follow the history. Why would we now listen to the Western world when they say we should have nothing to do with Cuba? It's just unreasonable. No human being acts in that particular fashion. Here is a country that was the first to assist us when the West, which had formidable resources, was actually supporting the government. Now you expect us to change our whole approach and to start condemning Cuba for what is supposed to be happening inside the country. No man of principles could ever do that. Chabwino, iyo ndi nkhani ya amene mpakana ndithu anabwera like Nelson Mandela anapita ku Cuba anakacheza chani zambe zosangasa kwambiri like anthu oti like anthu ose a revolution komano ziyankhulo kumvana komano ukhandi they have something in common kukhandi connection imene ya deep ngati imene ijayo. Imagine munthu liso muvazi yankhulo komano at least zoti munathandizana and ndi my brothers and the Fidel Castro made sure South Africa kuti my homeland kwathu kumene kuja ndito. So yeah, that's it. It's beautiful. Zimene zungwa samafuna amfuna mufinga na galo. Yeah, so sorry for the language. Komano yeah, so it's zinachitika. Komano okay, kwambe time ine mpaka na wafika panopa. To be honest, Cuba the true akhala akuifinya kwambiri. Kuifinya. Okay, Fidel Castro anamwalira chanchanza. Okay, zimwe Fidel Castro anapanga amafana kumupha maulendo okwana more than 600 times. Listen in makati 634 times into kufuna kumupha assassination imene Fidel Castro. Munthu paziko abasebe president amene anakhagonima assassination ambiri ngala amene Fidel Castro. And haiko banga Americans omweyo. So
So anyway, mina chituzi mango dabo nkana Fidel Castro chancha matenda kama zathavira kuira mpaso bwino tambaso ndiziko la Cuba. Kuma bano batufati ndifando pasani picture ni makamaka why tukamba za Cuba pakati bano. So actually economy yao yakhala ikuvuta kwambiri and izochitika mkuzoka ndipatana kuti ndichirumba pakati panyanja. Zambiri actually zikuvuta futhi iwaje amadela kwambiri makata mafuta. So Venezuela mafuta ndo ojepa tengorero. Mafuta yo ndo ojepa. Koma Venezuela ndi imene mapanga supply mafuta ku Cuba, right? And since panopa like palibe so Venezuela singa gwide so like singa rumizo so mafuta mena kujako America ndi imene is in charge. Cuba ikusafala. Komano damani kai andi nzawo wina. Nzawo ameneyo ndi Mexico. So Mexico ndamene alagwidwa Nicolas Maduro. Mexico ndimene mapanga supply mafuta. Kenako boom zasikaso sawa abathaso mafuta. Iwo akona uzira basi abata ganzoti afe tisakwasensoni komano we all know for a fact kuti mwachilungamo chake America ndimene yalesa zimenezozo. So America ifuna ipangene tu ifuna yatseka into pakale blockage ndithu kuti basi zawo zisamaendeleso. And panopa Cuba kuti ipange survive akulaku zilenga miracle chifukwa anthuwo kwenikweni dzikolo siyende bwino. Even Trump buno wake anayankhulaso. So Trump paja mukuzwaka anthu amene wawa akafuna kupanga atake dziko chani like it's a matter of angofuna basi ate ndipanga makuto. So nkhani ya Cuba atumiza message kumene koko akuti they have to take a deal, they have to make a deal. Koma sizo kuti Cuba ibanga modani yalakwa chani ibanga chani. By the way, Cuba ndimene sanatumiza serikali yenaso kuti ikateteze Nicolas Maduro. Actually my friends. So ambiri so aphedwaso kumene koko. I think if there is something aphedwaso ndi sonic weapon imene naponya Americans umene koko. Sanga onese pa CNN sanga nezimenezo pa BP sanga nezimenezo futhi actually America yalakwa kwambiri kugesa ntchito zile zimene zili zokanidwa. Zile zimene amafosa nzawo kuti musapange. Right? So yeah, kuma anthu aphedwa kumene kuchako. Mizima yawo isemutendere. So ma Americans akwenda kuti okay anali mu room like Trump anali mu room basi kuti Cuba so ikulephera Cuba basi. You understand? Kuti kena kumafosa kuti panali interested muno kuti panja atake Cuba. Happens with Cuba. I don't know anybody interested in Cuba in this room. Not too many people. This is not a Cuba room, but that's all right. There are plenty of them around, especially in Miami, and Cuba will be failing pretty soon. Right? Like mafosa ngaramino. Am I interested in? Mimi ngona uzoti basi madzimva zoti basi. Atakungopanga zimene akufuna padziko lapasi pano. Sakwenda so malamulo. Cuba is really a nation that's very close to failing. You know, they got their money from Venezuela. They got the oil from Venezuela. They're not getting that anymore. Tell me kuti amene yoyo ndi superpower. Dziko limene kuyenera kusogola maiko onse. Ilikupanga behave ngati choncho. Dziko limene lona kuti maiko ena zikavuta amalembera kara America yathandizani kuna. So superpower wawa to be honest mulibe chilungamo. Anthu ndapha vukali bwino situkana okay anasonkerana United States of America maiko kana fita kuti ndi mukuzwa kale ndrama yawo ili pamwamba aliyesa ma dollar tumafuna dollar dollar you understand pepa chapo komano tell me kuti pa chilungamo zimene akupanga izi kumaiko azinzawo zolondola iwo I mean marizo nanje kuti pakana wazingopita ukupita maiko ose amene kuna kugwera nkhondo basi. So the thing is pali china chake chimene ndifuna kukuuzeni chimene simapanga understand. Iwowa anapanga brainwash anthu mitu basi kuika ndi mafilimu ajawo nditunda okay tositumazo ndisewelo koma zimalwana muzimagwira ntchito zimene zijazo nasimadziwa akangoika ma Arabs ndi Islam mu filimu amauza kuti tengani party ya uchigawenga basi. That's all. Tengani party ya uchigawenga zimene zaza pang'ono anthu amazati aluya amweni kwa aluya amweni koma anthu panopapita kwa aluya akuuzeni anthu amene ali kwa aluya kuti amakhala bwanji. Okay,
imene pana anthu anazindikira anthu amaona ngati basi izizi handi zona dimezi uri film iliyonse America imakhala mpulumutsi imakhala mtetezi film iliyonse America imawina nkhondo right koma ni reality mtakuona zuri ku Afghanistan sana malize zaka state akumene uta hata wako ku Vietnam like kusoma zuri mafuna jana mangu panga nkhondo basi maiko anu wake basi that's it, it's reality. Koma akafuna kupenta zinthu ndi America amakaipenta ngati kuti kulibe anthu amene amagona pansewu kuna anthu amene amagona ma homeless people ku America ndambiri amene simungapezera ku Malawi right due to ma mortgages amene amakhala nawo system ya manyumba amakhala nayo okay zimenezo I think it's wrong sometimes I guess zinthu zipo zambiri zimene tingakambe so another thing is akamonesa ku Africa ndi kuti imene ukoneka yosauka kwambiri yosauka someone sama sito Kongola chanchani kuti ze Africa ameonesa ndio sauka basi akameonesa ma movies machana then joni chingota kabweya kumadzaba ndi kuti ife tikhale anthu oti tiku anthu amazatithandizana kube maminerals machana zambi bili basa zikanazo chabwino izo nizochepa zokha zimene anthu amakusika nazo akamakhala chifukwa cha brainwashing utenga mabongo ako achapachapa nkuika muzimene ako zifuna iwacha Americans acha so actually ndokhawa amene ali simple minded anthu amusaganiza kwambiri amakhala they fall for those tricks basi inona mufilm say you see amonesa most of times amonesa imagine okay cholinga icho akamapanga create magroup awo timetizi tawo jifamba chani kuti basa maina that's it anthu azikhulupirira tinaona kale mu film makuti so okay iyo ibite ka imene so ali mulum akambirana kuti I'm interested basi Cuba ikuta is failing Cuba yagwakale imene asifuna kasokupita right anthu ajala uthandiza jala amene amathandiza aja amene abana kuti basi ndekumaso still arapereka warning ku dziko la Cuba apereka warning arapanga deal yake sikudziwa deal yanje zifuka basi zoti zosamveka bwino cholinga basi afuna apite akasintheso boma nakumena koko right okay so murumu ngaraye jamafusa kuti is there anyone interested in Cuba yankho ndi yes pali munthu mmodzi amene ali interested kuenda ku Cuba ndana ameneyo ndi Secretary of State uja amene akonda kuyankhola amene Marco Rubio iye uja kumene kujako makolo ake anathawako 1950 anali magulu omwewo omafuna you understand ndoti anali wrong side kumene koko anathawako anapita kujani ku America makolo ake ndi amakonda kuyankhola za Cuba kuti nzabwereraso like zabira nenkhondo kukwibako ngati ukabweza and anambira zimene zokuti ntaya like akamujose Fidel Castro German uja ndi Marco Rubio ndamene ngakhale number 1 ndamene interested ndamene zingamukomere kwambiri kuti America ipita mene koma Trump sakona kuti fuka chopita laso ku Cuba so amene angapushe ndamene singasala laso ndo wakulu Secretary of State Marco Rubio so guys nkhandi imeneyo ndidionabe kuti zitha bwanji kwenako zaku Cuba kuti apanga bwanji nawo salandaso island iyo kapena apanga bwanji guys thank you so much Malawian cameras